Apuni laga bimari khan, tate bhabna to narakhim. Ene bhabna to hoile Isor phale rakhi kena, Isor ke dhanyabad, Isor ke aradhana. Oh, hallelujah, hallelujah. Oh, dhanyabad ase Baba Isor. Apuni kiman bhal Baba ase. Aji apuni ke ami khan dhanyabad di ase. Apuni laga naam ucha kuri ase. Ami khan apuni laga naam Baba Isor kiman uthaile bi enough nohoi. Kiman apuni ke praise kurile bi itu bi enough nohoi. Eternity itu bi enough nohobo Baba Isor. Apuni kiman bhal Baba ase. Apuni laga morom kiman dangor ase. Itu ami khan koi koi kena khotom bi hobole nohoi. Dhanyabad de. Yesu Masih, tere jaisa hai koi nahi. Tere charanon mein jhuke aasmaan aur mahima gaye zameen. Yesu Masih, tere jaisa hai koi nahi. Tere charanon mein jhuke aasmaan aur mahima gaye zameen. Hum gaye Hosanna, tu rajaon ka hai Raja, teri mahima hove sada. Tu hai Prabhu hamara Khuda. Pyare Pita, tune humse itna pyar kiya, hamein paapon se chhudane ko apne bete ko kurban diya. Pyare Pita, tune humse itna pyar kiya, hamein paapon se chhudane ko apne bete ko kurban diya. Hum gaye Hosanna, tu rajaon ka hai Raja, teri mahima hove sada. Tu hai Prabhu hamara Khuda. Dhanyabad ase Baba Isor. Apuni kiman bhal Baba ase. Aji yate kiman manu ahi kena ase offline te, online te kiman manu mohan logote connect kuri kena ase Baba Isor. Tahan laga jivan te, life te, sukh shanti nimite ami prarthana kuri di ase. Jisu Krista laga naam te changai ahibo. Jisu Krista laga naam te shanti anand ahibo. Jisu Krista laga naam te restoration ahibo. Rasta khulibo Jisu Krista laga naam te. Baba Isor, ami khan jita manu ase. Apuni laga abhishek aji ami la upor te thaka nimite dhanyabad di ase. Ami sida hosa sapa kotha kobo paribo. Aro mohan la jivan te bati ahibo Baba Isor. Itu bati para ami khan dikhibo paribo. First, Jisu Krista kun ase. Jisu Krista kun ase. Dunia manu bisari thaka, bimari manu bisari thaka, business manu bisari thaka, leaders khan bisari thaka, Jisu Krista he ase Baba. Dhanyabad di ase apuni ke. Jisu Krista laga naam te. Amen. Dangor tali ani jege di. Hallelujah. Praise the Lord. Kiman khushi laga kotha ase. Amen. Ami itu kobole thakisile, age te pahuri jaise. Etiya mon te ahise. Itu ami khan laga team members khan ke, staff team khan ke, aro ami khan laga health ministry te thaka khan te, aro ami khan laga church members khan iman involve hoi thaka khan, sob ke ami mon bhitor para dhanyabad dibole mon ase. Aro apuni khan laga ekta bhal to hoile apuni khan bi notice kuri thakibo etu khan. Mohan la team, staff team khan ke, aro health ministry thaka khan, bhal kam kuri ase takhan. Aro khali kam kuri ase nohoi na takhan laga attitude to sabi to ekdom ijat aro ekdom honor. Enika para he takhan kora to hoile na. Wow, ami personally koi ase, ami etu jaga charibole mon nai. Ene takhan laga presence te, takhan upasthiti te ahise hoile mane, ene alag lage na nalage? Eneka hoi na nohoi? Hallelujah. Dangor tali aro ekbar takhan ke. Sabi, ami khan to hoile Kingdom of Heaven laga citizen ase. Prithibi te ase, hoilebi prithibi laga nohoi. Ami khan prithibi te ase, prithibi laga nohoi. Ami khan to foreigners ase. Manu khan bhabi thake Nagaland te foreigner, foreigner. Foreigners mokhane ase. Etu prithibi te ase, hoilebi prithibi laga nohoi. Mokhan la citizenship to hoile dusra kingdom laga ase, dusra country laga ase. Aro ami to hoile nijor, ami ki kam kore koile manu khan bhabna kuri thake, bhabna kora manu khan nimite etu ase. Ami to government laga kam kora manu ase. Ami government laga kam kore. Government service te ase ami. Apuni khan ki bhabi ase, ami ki te ase? Private ase bhabi ase niki? Nai, government service te ase. It's called the government of heaven. Hallelujah. Amen. Kingdom of light laga te ase. Sabi, ami khan laga kingdom culture te to hoile na, sabse number one bostu to honor ase to. Sob manu kobo to honor. Etu karne mohan la yate sabi to etu practice to hoile ami khan dhuribo lage. Ki nimite physically ami khan heaven te kun bi jaya nai to. Dekha bi nai to. Buji ase na? Hoile bi ami khan tat la citizen ase. Etu bostu khan bishi important ase. Aro ami etu dikhi dikhi kena jai ase. Mohan laga yate mondoli te bishi khushi ase. Hallelujah. Bujibo pari ase na? Bahut manu khan to hoile khali bahar te he kuribole bisare to. Bahar te he Christian hoi kena, bahar te he kingdom laga, bahar laga charibi. Bahar te painting kuri kena nohobo. Citizenship. Citizenship. Ami etu kunba manu khan ke dikhise de, backside para saise koile pakka English manu. Kapra English, saate English, kotha koile bi English lage. Hello, how are you doing? Wow. Hoile bi English khan laga, Great, etu Britain laga, United Kingdom country laga benefits eku napai takhan. UK para kiba pai apuni khan? How now, eku napai. Khali looks to eneka ase. Chuli boga korise, suited booted hoise, aro kotha koa bi olop style korise. How now. Aro English bi iman bhal thake tahan. Hoile bi etu country laga benefits napai to. Napai. Hoile moi eneka manu khan bi dikhise de. Tala English to hoile, I mean, moi laga English, mohan English manu nohoi. Hoile bi iman bia ase na. Moi tahan ke koi thake, "Are, apuni khan to hoile eneka jaga te ase, jote manu hachi kora bi English te he kore." Mane, buji ase, buja nai? English laga takhan to hoile ekdom jaga te bohi kena ase, country tate ase, citizen ase takhan tate laga. English kotha sabole, hunibole iman bia ase takhan laga. Looks hoile bi English manu nisna bi na dekhe, kotha para bi English manu nisna bi na lage, kapra bi enika bi nohoi. Hoile bi tahan tat la citizen ase. Etu moi sapna la kotha koa nohoi de, etu suku para dekha aru hath mila manu khan ase. Hath mila handshake kora khan ke ase. Citizen ase tate. Aru tate laga benefits pai takhan. Passport ase tahan logote. Aru tahan kali jobless hoise koile bi hopeless nohoi. Eneka country ase. Jobless ase koile bi chinta nai tahan. Tahan la government para ene poisa di thake tahan ke. Eneka country ase, sabi na. Sob manu tate jabole bisare to. Aru moi tahan ke koi ase, apuni khan la country para bi bhal country ase moi ekta. Apuni khan la country para bi bhal country ase de. It's called the kingdom of heaven. Kingdom of heaven. Itu laga benefits khan na, bujise koile man to hoise. Hallelujah. Ami 20 years nije ke Christian ase bhabi thakise. Hoile bi kingdom of heaven laga bare te ami jana nai to. King laga bare te, King of Kings laga bare te bujai nai to. Ki nimite koile itu lagai na thakise aru pocket te pathor buki na thakise. Morom para sob ekbar eneka kuribi to. Phelai dibi. Pocket te hat rakhibi, itu bi phelai dibi. Yate ahile morom para religious chasma aru itu pathor to loi kena nai. Ami koa sabi kingdom laga kotha khan koise koile to, Jisu Krista jote king ase, itu laga kotha khan hosa laga koise koile to apuni khan besi bhag to religious manu, apuni khan nohoi, religious manu khan pathor uthabo to. Ami 20 saal te ami ki hikise, aji laga din te moi itu olop share kuribo mon ase. Ki nimite moi jani ase, 25th December te hoile to religious manu khan borta hoi jai. Itu la next din te he religious manu khan to naibo. Bhok laga manu khan he ahibo. Atma te bhok laga khan to next din te ahibo, aro pet te bhok laga khan to 25th te ahibo, moi jani ase to. Itu ne moi age para koise, sabi extra room banai rakhibi de. Ahibo manu. Hoile praise God, apuni khan aha nimite. Sabi ami age te Christianity sob manu jane ase, relationship ase. Kun logote? Isor logote. Ami itu relationship Isor logote 20 saal upor sabi ami na buji kena kuri ase to. Na buji kena kuri ase. Isor ke na buji kena, buji ase nai? Isor ke apuni jita na buje, sabi ami khan kingdom of light laga ase, aro ifale kingdom of darkness ase, Satan. Kingdom of darkness kineka kam kore koile mane, apuni jita stupid hoi jai na, jita ignorant thake, tate he tai kam kore to. Apuni mati bole kam nai. Tai ta laga kingdom ase itu, ta laga area ase. Apuni healing laga hobi, prosperity laga hobi, deliverance laga hobi, ki ki bi hobi. Apuni ignorant thaki ase koile mane, ignorant mane without information or lacking information. Ignorant. Ignorant manu khan to kun ase? They are stupid. Stupid to bia nohoi to, gali kora nohoi to. Mane they don't know. Najane to. Khobor he nai. Itu jaga te Satan to kam kore to. Kingdom of darkness ase. Hoile kingdom of light to hoile kote ase? Kingdom of light to hoile kote kingdom of light kam kore ase, tate Isor kam kore to. Aru Isor kote kam kore? Aru kingdom of light to hoile kineka ami khan laga different areas te influence kore, ghusi jai kingdom of light to? Sabi, itu bujibole ami bahut time lagise to. Buji ase na? Isor, ami eneka bhabna thakise, "Are, Isor iman powerful ase. Isor iman powerful ase ki ek jhatka para pura khatam kori dibo paribo tai. Iman powerful ase Isor, iman dangor ase, iman mahan ase. Isor napara eku bi nai to." Angel para ki koise? "Isor napara eku bi nai. Nothing is impossible," koise to. Mora manu ke bi tai uthai dibo, utha manu ke bi tai khatam kori dibo. Itu prithibi ek bar para khatam kori dibo paribo. Isor iman mahan ase to. Itu nabuja manu khan to hoile ki hoi jai koile, "Eh, Isor eneka ase, tai ke khong no uthabi de. Isor khong uthise koile najane ki hobo. Moikhan laga gaonbura khong uthi kena ita marise. Isor khong uthi kena upor para lightning maribo pare." Eneka bhabi ase to. Itu religious manu khan eneka bhabna kore to. Moikhan laga Isor to feelings para nachole to. Moikhan laga Isor laga heaven laga culture to hoile emotion nohoi to. Nagaland laga culture to hoile based on emotion he ase to. Itu change hobo lage to ami khan. Sabi de, ami ke khong no uthabi. Thik ase, tai ke khong no uthabi. No utha to eku koribole nohoi. Khong utha piche de aji to nacharibo. Kile besi khong uthise. Na, na, ki kori thakise age para? Kile khong utha time te koribole ase? Itu karne ulta pulta kore to. Nabhaba bostu result khan dekhe to. Heaven eneka kam nokore to. Ami khan heaven para ase to. Ami khan kingdom of heaven laga ase. Nai, eneka nokore to. Sabi David para etu bujise to. Your word is a lamp to my feet and a light to my path koise. Apuni laga kotha to he batti to ase koise to. So sabi, Isor iman powerful ase, iman mahan ase, Saitan tai ke bhoi nakhai nai. Ene to bhoi nakhai to Saitan tai ke. Kile? Saitan kiba ekta jani ase to. Kingdom of light kineka kam kore ase, Saitan jani ase. Isor kineka kam kore, Saitan jani ase. Isor kineka ase? Isor to hoile ami khan nisna Gabbar Singh nohoi to. Khong uthile, "He, nacharibo de," eneka nohoi to. Isor to hoile sabi, kingdom principle te he chole tai. Kingdom principles te he chole Isor to. Itu kitia bi napahoribi. Buji ase na buja nai? To Isor to hoile kineka chole kole mane sabi, Isor to hoile ta laga kotha hisab te chole. Isor to ta laga kanun hisab te he chole. Itu karne Bible te koa ase, sabi, "In the beginning was the Word, Word was with God, Word was God." Suruat te kotha thakise, kotha Isor logot thakise, Isor he kotha. Isor he kotha. Sabi, kingdom culture te king laga kotha. Sob manu kobi to kotha. Kingdom culture te king laga kotha to itu he kanun ase to. Apuni buji na buje? Kingdom culture te king he kanun ase. Gambura khan nisna nohoi, president nisna nohoi, PM khan nisna nohoi, democracy country khan nisna nohoi, democratic nisna nohoi. Kingdom te eneka function nokore to. Kingdom te king he kanun ase, king koise bas hoise. Itu he kanun ase. Buji ase na? Itu bujise koile mane apuni itu bujibo paribo ki Isor kiman powerful ase, apuni janibo paribo. Isor kiman powerful ase, ta laga kotha kiman powerful ase. Isor iman he powerful ase. Buji ase na? Saitan itu jani ase to. Isor laga limitation ki ase? Isor kiman tok kuribo pare, kiman tok ahibo pare, kiman tok aro najabo pare. Ta laga limitation ki ase? Ta laga kotha to ase. Ta laga kotha kote ase? God watches over his word to perform koi ase to. Ta laga kotha kote ase, tate he kuribo pare, tate he batti ase. Kingdom of light. Aru etu janibi, Isor ji bi kuribo, hoilebi ta laga kotha kitia bi violate nokuribo tai. Buji ase na? Isor kiman powerful ase, Saitan jani ase to. Ta laga word kiman ase, Isor imane ase. Isor laga limitation ki ase, Saitan jani ase. Kote word ase, etu karne Jisu para ki koise? "Go into all the world and preach. Preach the good news," koise. Preach. Kotha to prochar kuribi koise, kile? Kingdom of light. Chupchap nabohibi church bhitor para. Jai kena etu prayer house khan te koi dibi. Prayer house bhitor te nabohibi, bahar te jai kena prochar kuribi. Iman sal para prayer house yate hoi kena ase, change nahe. Enika para nahe to. Go and preach. Pura world te jabi. Sob world te ami khan laga kingdom laga citizens khan thakibo lage. Political world te bi etu thakibo lage. Educational, medical, science, bank, sob jaga te bhabi sabi to. Wow, kingdom of heaven citizens khan tate kam kuri ase. Ekta bostu to ki ase bole, kingdom of light laga to na. Kingdom of light te sob bi light te he thake. Kingdom of darkness te sob darkness te thake to. Hidden agendas na thake to kingdom of light te. Luka chori nai to, enika enika nai to. Yate to sabi na, prithibi laga business partners kobo hoile bi enika enika thake na. Bank te kam kuri ase, ekjon ekjon ke sai ase, manager aji bishi hasi ase. Politicians khan la to kobole nai. Same party ase hoile bi na. Dusra to charibi na, mota maiki bhitor te enika hoi jai ase. Sabi na, kunba maiki khan to enika ase na etu. Na, apuni ke koa nai, next wala ke. Piche wala ke koa ase. Bazar bera time te bishi moza lage manu khan ke sai kena, mota maiki ke sabo lage. Kiman deri hoise shadi hoi kena? 6 sal hoise, tita tahan la face sabi to enika thaki to. 3 sal piche te hosa ase, ami misa koa nai. 3 sal upor te kun ase yate shadi hoa khan? Sabi to ekjon ekjon chehra. Sister wale hath uthai dise sabi. Galti para uthai, thik koise da mane. 3 sal to kineka kuri ase, ita kot uthibo etiya? Church te apni sister Aaron para hikibi yate kineka. Tai to jani jani kena uthai kena ahe to. Yate niche te kati kena upor kuri kena ahe to tai eneka. Oh, brother la bi eneka banai kena rakhise etu. Please, moi la bi eneka banai dim. Kingdom of light te hidden agendas khan nathake to, luka churi nai. Misa misi nai. Luka kothai nai. Ji ase khulla. Moi la bacha khan ke moi etu koi thaki to, galti hobo, hoile misa nokobi. Misa koa to hoile, misa laga baba to Saitan ase. Jisu para koise to, Saitan to misa laga baba ase. Kun misa koi? Kun logote baba kore ase sabi to? Kun ke baba banai dia ase? Amen. Misa galti hobo pare, hoile bi misa nokobo lage. Kini bi tu misa to hoile darkness laga ase. Amen. So, Isor kam kora to etu janibi de, Isor laga kam to hoile etu koi ase ami. Apuni kandise, tita tai dibo, eneka nohoi. Isor to hoile kanun para kore sob. Buji ase? Kanun mane manu bana kanun koa nohoi moi. Buja, buja nai? Jisu para ki koise? Church, regarding the church, tai para koise, "I will give you the keys of the kingdom," koise. Chabi khan khuli bole. Saitan para bimari hali na lock kuri dise. Apni lock hoi kena kandi thakibi, hobole bi nohoi. Chabi, Isor para koise, chabi dibo, chabi lobi na etu. Jisu para ki koise? "You will know the truth, and the truth shall make you free," koise to. Apuni ki jani ase? Ki jani ase? Regarding the truth, ki jani ase? Apuni ki jani ase? Manu laga prarthana laga nohoi. Apuni ki jani ase? Manu laga prayer laga nohoi to, apuni ki jani ase? Regarding the truth, itu para apuni ke set free hobole ase. Bujibo pare ase na? Apuni la upor te ase. Kingdom eneka kam kore to. Kingdom to hoile principles te kam kore. You will know the truth mane Isor laga kanun ko ase. Itu sabi natural law thake, divine law. Isor to pura bostu to order te rakhi dise to. Sob bostu order te rakhi dise. Itu order te hoile kineka function kore koile mane by principles, by law, by truth. Sabi Bible te jita Isor laga law koi ase, truth koi ase, ha? Seed koi ase, word koi ase, sob itu he ase, chabi to ase. Amen. So, itu divine law, natural law, itu apuni violate kuri ase, aru yate apuni prarthana kuri ase. Hobole bi nohoi. For example, apuni aam laga bijon to loi kena ase, seed to loi kena apuna pocket te rakhi kena ase, aru apuni ekdam prayer and fasting kurina apuni pray kuri thakibo Isor ke, aam laga fruit ulai dibo nimite. Kitta bi na ulabo. Apuni itu Isor laga natural law, Isor laga divine law to violate kuri ase to. Condition meet kuribo lage apuni. Buja, buja nai? Itu pachote he pray kuribi. Ki ekta ula jaga te 1000ta ulai dibo Isor pra. Amen. Bahut manu eneka thake to. Isor laga kanun to violate kuribo. Aru yate prayer and fasting kuri na kandi kena Isor ke blackmail kuribole try kore. Kingdom of heaven eneka kam nokore. Itu janai di ase. Apuni pray kuri kuri na taklu hoi jabo. Pray kuri kuri na apuna tang bahar ulabo. Hobole bi nohoi. Guarantee ase itu. Kini bite God is a God of principles ase. Everything Isor pra bana sabe to principles pra kam kore to. Itu meet kuribi na. For example, Isor pra he eneka banaise natural principles to, natural kanun to, natural law to, ki manu to hoile pani khabo lage. Human beings, water, drink. You must. It's a must. Hoi na nohoi? To apuni bhabi sabi to, ene apuni ek mahina tak pani nakhai aru Isor ke pray kuri ase apuni ke bhal kuribi. Kot hobo? Requirement apuni meet kora nai, pani khabo lage to apuni. Bhat khabo lage to. Man shall not live by bread alone, koise to. Khana lage apuni ke. Khana lage. Jineka apuni laga yate kanun ase, Isor para banai ase, khana lage, atma nimite bi eneka ase koa ase, kanun ase atma laga. Bujibo pare ase na? Amen. Itu kotha ene bhal para rakhibi. Itu kotha bujise koile to 50% apuni laga religiousness to jai jaise. Jai jaise. Ami religion ekdam bhal napai ho. Beya napabi. Manu moi ke na religion logote identify kurile moi ekdam najane. Ekbar para kapi jai bhitor khong uthi kena na. Ami religion ekdam bhal nalage ho, poila para bi. Moi laga malik, moi laga Isor tu religious nohoi, religion lagai nohoi. Jisu Krista ahi kena introduce kora to hoile religion kora nohoi to. Tai para kora to ki korise? Tai para to country he korise. Hallelujah. Bujibo pare ase na? Etu karne ki ki ase koile bi Jisu Krista para ki korise, Isor laga kotha te ki koi ase, ami koi ase nalobi. Galti hobo moi bi. Hey, etu boga, bohut manu to hoile na, biswas to hoile boga manu ahi kena yate khara hoise koile to Isor he bhabi ase to. Boga manu Isor nohoi de. Satanic church khan bi tate para aha ase. Manu laga chamra sai kena kiba nokoribi. Eneka nokoribo lage. Etu bohut galti ase. Isor kotha. Amen. Isor kotha. Isor kotha to he final authority banabi nijor life te. Isor laga power sabole mon ase, Isor laga kotha. Isor kiman bhal ase, Isor ke janibo koile to na tala kotha para ase de. Amen. Itu kotha mon te rakhi na ami ekta moi itu divine principles laga moi manu khan bishi bhag dikhibole napara laga itu moi kunba dekhai dibo. Tate ki hoise? Itu kineka hoise? Kineka kurna manu itu kiba ki kobo? Deliverance to hoile receive kuribo parise. Itu la sabo de. Itu Mark chapter 5. Mark chapter 5. Mark chapter 5 te saise koile ekta maiki thakise. 25 para. With the issue of blood koi ase, KJV te na, King James translation te. Yate koi ase, itu 25 te ekta certain maiki thakise na. Jite bi Bible te certain eneka dikhise koile mane sure ase itu. Itu imaginary nohoi. Itu ene kahani banaise eneka nohoi de. Jite bi Bible te certain eneka likha ase koile, certainly, surely, pakka thaki ase. Itu mane, itu time te thakise de, itu koi ase. Itu jani thakibi. Bible language ko itu kena bujibo lage itu. Amen. To yate koi ase, certain woman thakise, which had an issue of blood 12 years. So manu kobo to 12 sal. Yate ekta maiki thakise, tar logote ekta issue thakise koise, 12 sal nimite issue thakise koi ase to. Kiman sal? 12 sal. Ki thakise? Issue thakise. Issue mane problem thakise koise to. Dikot thakise koise, 12 sal. Tar logote to hoile blood laga issue thakise. Kunba logote finance laga issue hobo pare. Ha? Kunba logote bimar laga issue hobo pare. Kunba logote family laga issue hobo pare. Kunba logote, ha? Mota maiki, kunba logote bacha, kunba logote mati laga alag alag issues thaki jai to manu laga. Itu maiki bi eneka pakka ekta maiki thakise, ta logote to hoile ki hoise koile tai 12 sal nimite ta laga gao para khun ja to hoile rokai noroke. Ba, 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 ba. Tai bi dhamadham khaise bola de, etu khun banabo nimite. Bole 12 sal tok tai logote lagatar jai ase. Kineka hoi kena thakibo na? Aro yate koi ase next te, aro tai to hoile bishi dukh paise, bohut bostu te bishi dukh paise, aro tai doctors khan logot jaise koise. Doctor hoile bi ekta doctor nohoi, physicians koi ase. Mane doctors khan, itu specialist logote jaise, utu specialist logote jaise, bohut jaga te tai jaise. Dimapur pra Guwahati, Guwahati pra tai Delhi, kot kot jaise. Aro yate koi ase tai pura thaka to hoile, itu tai pura spend kuri dise koise. Kiman poisa ase pura. 12 sal tai treatment te poisa phela to hoile bhabi sabi to. 12 sal. Sob manu kobo to 12 sal. Are 1 sal treatment kora bi manu khan sabi na taklu hoi jai. 12 sal, that means etu maiki bishi dhoni thakise bola de. Last te talaga ghori sori, mati sati, ghor sor, ha, ki ase, pura bikri kuri, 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 kuri na, tai etu doctor lo jaile bhal hobo neki, tate bi hoa nai. Ha, utu jaga te jaile bhal hobo neki, tate bi hoa nai. 1 sal nohoi, 2 sal nohoi, problem to hoile, ene sabi na, khun ja laga problem to damale nohoi to. Life to blood te he ase koi ase, that means tai kiman weak hoi na thakibo na. 12 sal te to. Ha? Aro yate koi ase, tai kiman poisa thakise, pura cholai dise. Ita to hoile sabi, first to hoile ta logote khun ja laga problem thakise. Ita to hoile second problem ulai jaise aro. Ki ase? Poisai nai ita. Ekta problem piche te dusra problem. Aro iman toke nohoi kena yate koi ase situation to aro bi bia hoi jaise koise. Sob manu kobi to situation to aro bi bia hoi jaise. Wow. Issue ulaise life te, problem ulaise life te. Tai bi para tok to hoile na. Kunba manu ahi kena koise bole, "Are, chinta nakuribi." 1 week hoi thaka time te, 2 week tai bleeding kora time te, kunba para koise bole, "Are, ajikali la dunia te poisa ase bole ki nai? Hoi na nohoi? Poisa ase bole to hoile sob hoi jai. Chinta nakuribi tu, tate ase. Colony tate specialist ekta, tai ke logote log kuribi." Tate jaise tai. Doctor aise de, olop eninka problem hoi kena ase, moi logote olop sai dibi. Poisa olopman dise hobola, doctor la treatment kuri kuri kena kiman dawai treatment ki ki hua nai tate. Next week, dusra doctor la jaise. Ha, utu doctor para koise, "1 month try kuri sabi." Uphale dusra doctor, uphale dusra doctor, kuri, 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 are, charibi yate Delhi te jabo. Delhi te jaise. Delhi para bi, charibi ki ase? America te jai jabo. America jai kena wapas aise, pura khotom. 12 sal hoise. Khun jai kena stop nohoi. 12 sal. Problem, itu bimar thaka to 12 sal hoise, bimar. Poisa khotom. Aru bimar to bhale nohoi, ulta biya hoi jai ase. Kineka kuribo na eneka time te? Hallelujah. Itu maiki laga na sabi, ami short para apuni khan ke koi dibo. Itu maiki, itu din te tate manu khan, bahut manu khan tate Jisu Krista ke chubo nimite ahi ase. Jisu Krista laga meeting te ahi kena ase. Bahut manu, "Moi bi chubo, moi bi chubo." Bahut manu Jisu Krista ke changai hobo nimite chuise de. Hoile bi hajar hajar manu Jisu Krista ke touch kurile bi ekta maiki he changai hoise etu din te. Buji ase na nai? Ekta maiki he tai ke chui kena touch kora to hoile changai healed hoise tai. Ene healed hoise. Dusra khan iman thakise hua nai. To moi laga bhabna tate he jaise. Ki itu din 100 manu, 1000 manu khan changai hobole aise. Aru Jisu Krista ke touch kuri ase. Ekta bi bhal hua nai. 1000 manu bhitor te ekta maiki he changai hoise koise. Itu kineka para eneka hoise na? Buja na buja nai? Kineka para itu eneka hoise? Itu laga kotha kobole mon ase moi. Itu bujise koile to hoise to ami khan bi na nohoi? Bujise koile hoi jaise. Ki nimite age te moi koi dise foundation to Isor to hoile, ha? Isor kote kam kore? Isor kiman mahan ase? Isor laga limitation ki ase? Isor laga power ki ase? Sabi Isor to hoile ta laga kanun para chole. That means divine principles kiba thik kurise neki itu maiki? Divine kanun, Isor laga kiba condition meet kuri dise na ki? Isor laga law, divine law kiba meet kuri dise hobola de tai. Itu nimite he tai to pai jaise. Itu ami khan sabo mon ase ekbar. Amen. To tate next verse te koi kena ase tai. Tai laga situation besi bia hoi kena ja time te next te koise, "When she had heard of Jesus, came in the press behind and touched his garment," koise. To tai jita Jisu Krista laga bari te tai hunise. Jisu Krista laga bari te tai ki hoise? Hunise koise. Sabi, first divine law tai yate Kanun kiba ekta tai thik kuribole start hoise tai. Galti para kurise na, jani kena kurise, hoile bi kiba ekta thik kuri ase tai yate. Ekdom situation to bia hoise, pura kangal hoi kena ase tai. Kangal hoise. Eninka time te when she heard about Jesus, koi ase. Sabi, iman te he khotom nohoi de, mane tai Jisu Krista laga bare te hunise koise. Hoile bi Jisu Krista laga bare te hunise, ki hunise na tai? O Jisu Krista, ena kona hunise niki? Enika to sob manu bi huni kena ahi kena chubole ahi ase na, kiba ekta to tai, etu manu khan huna para bi extra hunise bola tai. Sabi, itu laga incident yate laga age te ki hoise koile mane, Jisu Krista khan ekta jaga ase, Gadara koina. Itu jaga te ja time te ekta manu Saitan khan taike dhuri kena thakise. Aru itu manu to hoile kabustan te ghumai thake, tate he. Aro itu manu to ekta ase, hoile bi bosti manu pura taike bhoi lage. Kile koile iman tagot hoi jai koise tai. Ki taike bosti manu khan 10 jon aise koile bi napare. Bhabi sabi to loha laga chain para taike bandise koile bi ek bar para gatang bangai de tai. Bhoi lagi na thakise. So, itu manu jita Jisu ke log paise, itu time te ami khan janise to, itu manu kile iman tagot hoi kena ase koile to, itu manu laga bhitor te legions, bhut atma legions thaki kena ase, legion thaki kena, tala naam to Legion ase koise. That means tala bhitor te kom se kom 3000, 4000, 5000 nisna atma itu manu la bhitor te buhi kena ase. To 3000, 4000 atma ekta gao bhitor te ase koile to luha iman tukra to kineka bhangai na dibo na. Ghor bi uthai dibo de itu. Bujibo pare ase na? Jisu Krista sabi na taike ek jhatka te taike worshipper he banai dise. Itu manu Jisu ke dekha loge loge ahi kena worship kurise koise. Jisu eku prarthana bi kora nai. Itu legion khane koise, "Moikhan ke tate jabo dibi, moikhan ke tate jabo dibi." Poila surrender kurise tahan. Jisu eku nokora age te bhut atma khan surrender kora ase. Jisu Krista laga bare te enika hunise tai ki, wah, jani ase na jane, ta laga osor te jaise koile to hoile manu khan enne Saitan polai jai. Tai laga kotha ekta para changai hoi jai. Ha? Ta laga kotha para hi changai hoi jai. "Speak the word only," koi kena kunba manu koisile, tate changai hoi jai. Tai ahi kena pray kuribole bi kam nai, chubole bi kam nai, ta laga kotha para hoi jai ase. Ha? Tai ahi kena eku nokore, tamte Saitan khan polai jai ase. To itu maiki to itu huni, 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 huni kena to tai laga bichar aise hola. Tai Jisu Krista laga bare te hunise. To tai laga determination ekta ulaise, "Nai, moi ta laga ekta itu chuise koile, kapra tok chuise koile bi moi hoise to." Hoise. Sabi biswas kenika ahe? Faith comes by hearing and hearing and hearing and hearing. Tai itu bostu he nije ke hunai thakise hola de. Ya, Jisu Krista laga bare te eneka hunise tai. Tai eneka changai kori de, ta laga eneka ase, tai eneka ase. Huni, huni, huni kena, jeneka manu khan corona laga huni, huni kena bhoi lagi na muri jaise na. Itu nisna tai Jisu Krista laga bare te huni, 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 huni kena to iman tok ahi jaise tai. Kya moi tai ke, ta laga garment, kapra ekbar chuise koile hoise. Hoise, hoise, moi paise. Hoise, hoise. Eneka ulaise, hoise. Next day sabi de yate. Aro yate koi ase, tai jita ahi kena Jisu Krista laga kapra to chuise. Itu ta laga, tai para eneka koise koise. Next verse te dikhise, "For she said, 'If I may touch.'" Tai para kiba ekta koise koise to. "If I may touch," ki koise? "But his clothes, I shall be whole," koise. Kun koise itu? Kun koise? Itu maiki he koi ase to. Whatever you say. Whatever you say. Ha? Jisu para ki koise? Apuni biswas ase. Aru apuni ki kobo? Itu hobo. You will have what you say. Divine laws kiba ekta tai condition meet kuri dia sabi to. First tai hunise, Jisu bare te ki tai changai kora manu ase. Tai to sozo ase. tai to deliverer ase, tai to changai kora manu ase, huni, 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 huni kena to, ita to tai kobole suru hoi jaise. Tai ki hunibole suru, huni thakise, ita ta laga mukh para ulabole suru hoi jai ase. Tai ki huni thakise, mukh para ulabole suru hoi jaise. Sabi, divine principles eneka kam kore to. Isor laga kanun eneka kam kore to. First huni, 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 huni kena to, ita to mukh para olpi ulabole suru hoi jaise. Negative te bi enekai hoi manu khan. Tai to hoile bia manu ase, tai to hoile bia manu ase. Mota laga bare te eneka hodai huni thakibi to. Huni, huni, huni na borta re, "Tumi to bia manu ase," koina ulai jai to. "Aji he janise de ami." Aji he jana nohoi. Aji he ulaise etu. Keneka ulaise? Huni, huni kena. Atma laga mukh yate ase. Pet te ja mukh yate ase, atma te ja laga mukh yate ase. Huni, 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 huni kena to, tai huni, huni kena to, etia to tai mukh para bi kobole suru hoi jaise koise to. Amen. Ki koise tai? Najane keneka hobo, sai sabo. Najane keneka hobo. Manu khan aya jabole mon ase hoile bi iman patla hoi kena ase, moi 12 sal. Khun khun jai kena haddi eneka hoise, kapra bi nai, eta 12 sal te poisa soisa sob jai jaise. Sorom bi lage moi. Eneka khan ula nai. Tai sob bostu pahori kena tai huni, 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 huni na to mukh para ulabole suru hoi jaise. Tai para ki koise? Tai para koise, "Ami tai laga kapra chuise koile ami bhal hoi jabo." Aru tai etu koi kena tai jai kena chuise koise. Tai jai kena chuise. Tai chua time te ki hoise? Yate sabi, next verse te yate koa ase. Yate koa ase, "And straightway," koa ase. Wow. Ha? Straightway. Sob manu kote straightway. Ba, ba. Kineka way? Straight way. Crooked way nohoi, straight way. Manu khan iphale jabo, uphale jabo, ghura ghuri. Sabi, Isor laga principles khan correct rakhise koile mane, Isor laga divine law to correct rakhise koile mane to hoile, ghura ghuri nai de Isor laga rajya te to hoile. Sidda. Sidda. Sob manu kobo sidda. Sabi, pirthibi te eneka ase, ghura ghuri hoi na nohoi? Pirthibi te apuni treatment nimite jabi to, yate jabi, etu test kuribi, etu sob test kuri kuri kena jabo testing te. Yate testing sesting nai. Straight way. Sidda. Isor laga rajya te testing sesting nai yate. Pura sidda ase koi ase, sidda rasta mane immediately koi ase. Ek jhatka te khachas bhal hoi jaise. Wow, kiba ekta sabi to yate Isor para hikai ase to. Isor laga changai to hole khali eneka para nohoi de, bahut kisim para ahe. Etu dusra din te ami dekhai dibo bhal para. Hoile bi ekta to dikhise straight way. Etu moja ase na nohoi? Immediately. Faisla on the spot, tate he. Mane 12 sal ghuri ghuri na doctor ithu lot jaise, poisa tate jaise, sob khotom hua nai. The great physician, Jehovah Rapha logote tai jita ahise. "I am the God that healeth thee." Poila para koi ase to Isor para. Ami ase malik, ami ase Isor tumi ke changai kora to. Jita Jisu logote ahise, ek jhatka te bhatak. Entry fees dibole kam nai, registration dibole kam nai, test sest dibole kam nai. Ek jhatka para bhal hoi jato. Wow. Eneka laga desh te bohibole mon ase nai? Eneka laga country te bohibole mon ase nai? Wow, hallelujah. Jam na pare, jam na pare. Jam, bohibi, bohibi, bohibi. Moi jani ase, apuni khan etu hunisile jam maribole ase. Aro yate sabi, tita etu piche te ki hoise koile mane, tai jani jaise, ta laga yate suki jaise, bhal hoi jaise, eneka hoise to. Aro Jisu to hoile ek bar ba tai janise ki ta laga bhitor para power to jaise, changai hua to jaise, aro ghuri kena tai para koise, "Kun moi laga kapra ke chuise?" koise to. Aro ta laga disciples khan koise, "Are, iman manu ahi kena apuni ke chui ase. Ekta manu nohoi, hajar hajar manu apuni ke chui ase, bhal hobo ne chui ase, aro apuni koi ase, 'Kun moi ke chuise?'" Jisu para koise, "Nai, nai, kunba moi ke chuise." To etu maiki to hoile kapi kena tai Jisu ke koi ase, "Ami he apuni ke chuise." Aro ta laga story to tai Jisu ke koise to. Aro Jisu para tai ke ki koise? Last te koi ase 34 te, "Daughter, moi laga shakti para apuni bhal hoise," koise. "Apuni kandia para bhal hoise," eneka koise. "Daughter, apuni laga biswas para." Ki para? Apuni laga biswas. Isor logote power to ase, doubt nohoi. Hoile etu power to keneka receive kore? Apuni laga biswas para koise. Sabi, number one, etu maiki ki korise sabi to, biswas. Sob manu koi to biswas. Etu divine law ase de. Etu nai koile mane changai he nohobo. Divine kanun to ki ase? Faith is a law. Divine law ase. Etu bujise koile mane anything is possible koi ase to Isor para. To him who believes, biswas para ki ki bi koribo pare koi ase to. Mora manu keneka uthabo? Biswas para he ase to. To etu maiki keneka bhal hoise? Tai laga biswas para. Etu maiki jodi tai laga biswas para bhal hoi gole mane aji cancer thaka manu khan apuni laga biswas para apuni bhal hobo aji. Hallelujah. Apuni laga biswas para apuni bhal hobole ase. Hoile bi sabi, etu maiki laga biswas. Ami biswas, ami biswas kona boha nai to. Etu maiki laga biswas to hoile sabi tinta step te tai dekhai dise. Number one, jodi biswas te ki ase koile mane number one to hoile hunia to ase to biswas to. Biswas to huni huni kena ahi goi ase. Number two te tai para muk para ulai dise koise. Apuni ki koi ase, tate para apuni la biswas to janibo de. Etu maiki ki koi ase? Ami tai ke chuile ami bhal hoi jabole ase. Ami tai ke chuile bhal hoi jabole ase. Apuni ki koi ase? 12 saal hoise dawai khai khai kene itya loike bi thik hua nai. Kingdom Church laga pastor evangelist khan ahi kene moikhan ke pray kuri dise. Hoile bi bhal hua nai. Apuni ki koi ase? Etu Benny Hinn para pray kuri disile, hua nai. Pastor deacon khan, tahan la maiki bacha sob round kuri na jam sam mari na pray kuri dise, titya bi hua nai. Pastor deacon laga power para apuni bhal hobole nohoi. Power Isor logote ase, biswas apuni logote ase. Etu apuni cholabole janise koile mane condition correct rakhibi, straight way, etu moja lage moi. Straight way, tera mera nai, registration tate koribole kam nai. Ha? Fees khan bhorabole kam nai. Moja ase etu. Wow, etu bujise koile mane to. Amen. Khushi lage na nalage eneka kotha khan dikhile? To iman bhoi khai eneka dikhi ase apuni khan. Ami bishi bhabise etu kobo na nokobo. Hosa ase. Etu kobo na nokobo, koi kena apuni khan bhal bi napabo pare, beya bi pai jabo pare to. Ami koa sabi, etu buja nai koile mane apuni khan whole life kandi kandi kena khotome hoi jabo. Moikhan la Isor to kandia para nochole to. Kandia para tai ke bribe kuribole napare. Etu eneka nochole to. Buji ase, buja nai? God is a God of principles ase tai. So etu maiki hunise, mukh para koise, koise aro boise nohoi to. Sabi ek din to ho jabo, ek din. Nai, nai, nai. Tai koa piche te risk loise tai. Loa etu ami bhal hobo, tai ke chuile bhal hobo, bas. Next thing to tai sob pauri kena tai risk loise. Buje na nabuje? 12 saal bimar ase tai, aro enika blood ula maiki to hoile na, tahan la culture hisab te saise koile to hoile, etu time te tai bahar te ulabole napare, tai to isolation te bohibo lage. Bahar te ulaise koile ki hobo? Eku to nohobo, hoile bi pani nisna pathor ahibo jane. Stone to death ase to. To tai eneka bahar ula time te emergency ulaise, kunba manu ke log pai ase koile bi tai para kobo lage, "Unclean, unclean, letra, moi letra, letra," koina jabo lage. Titya he manu khan side dibo. Etu bi emergency time te, nohoile to ene public place te eneka dikhise koile to sidha khaise. Buji ase na buja nai? Hoile bi ta logote dikhise fear of man thaka nai to, manu ke bhoi laga to he nai to. Moi changai lage. Tai jita biswas to uthise, fear of man jai jaise to. Because fear of man para manu ke kabja kori de koi ase to. Fear of man para trap kore. Manu khan ki kobo na ami ke? Aya, moi enika jaise koile, moi ke china manu khan ase, moi ke jana manu khan ase, moi ke dikhise koile manu buji jabo, moi ke pathor para maribo, moi to moribole ase. Are, ene bi moribole ase apuni. Ene bi mori ase tai. Hoile tai sabi biswas to risk loi to. Ji hobi hobi. Ami taike jai kena chuise koile ami changai hobole ase. Biswas. Aro tai action dekhai dise tate. Sidha tai jaise, iman crowded manu khan ase na, mane chupchap jaise tai bi. Biswas pa ami taike chuile bhal hoi jabole ase. Ami taike chuile bhal hoi jabo. Dusra manu khan ke hatai hatai kena. Kunba manu, "Are, etu maiki ke dekha dekha nisna lagi ase." Eneka kotha nokobi. Jai kena tai jita Jisu ke chuise, sabi na ekbar ba bhal hoi jaise. Amen. Hallelujah. Sabi divine principles. Isor laga dia kanun ase to. Etu kanun to rakhise koile mane, conditions khan thik kurise koile mane, changai to hoise. Sabi, etu ase sabi, number one chabi for manifestation. Number one key to manifestation. Etu sabi, etu maiki kinia para iman confident hoise na? Kile koile tai kanun khan thik rakhibo parise to. Etu para tai logote bharosa ekta, confidence ekta, mon dangor ekta hoi kena aise to. Sabi, bishi bhag manu khan eneka ase, ami khan pray kuri ase, "Isor, moi ke changai kuri dibi." Aro etu changai laga result na dekhe. Poisa nimite dukh hoi kena ase, poisa laga rasta khuli dibi, pray kurise, result na dekhi kena ase. Sabi, ekta bostu ase, etu apuni laga bhitor te ekdam clear kuri dibi. Etu hua nai koile mane apuni life te ketia bi result na dekhibo. Ami 20 sal te etu bujise de, etia he. Etu ekdam clear kuribi apuni laga bhitor te. Etu ki ase? Etu number one chabi ase. Apuni result dikhibole mon ase koile mane. Manifestation. Isor laga kotha te dikhise, salvation dikhise, deliverance dikhise, chutkara dikhise, ha, healings dikhise. Etu yate ki dikhise? Apuni laga dunia te, apuni laga life te dikhibole mon ase, manifest hobole mon ase koile mane, etu ekta bostu ase, etu apuni resolve kuribo lage. Etu apuni clear kuribo lage apuni life te. Etu bostu etu ase de, very simple. Sabi, Isor para ki kuri dise? Isor para ki kuri dise? Aru tai nakuribo. Buji ase? Isor para ki kuri dise? Isor para aru nakuribo. What is finished, God will never start. Ji bostu khotom hoise, Isor para aru shuru nokuribo. Ji bostu Isor para di dise, aru Isor para aru nadibo tai. Ji bostu hoi jaise, aru bi repetition eneka nokuribo Isor para. Buji ase, buja nai? Amen. Jisu Krista para cross te koise, "It is finished." Cross te Jisu para koise, "It is finished." Isor laga finished work. Someone go the finished work. Isor para ki finished kuri dise? Etu aru namangibi tai. Nohobo, etu hobole nohoi etu. Buja, buja nai? Ami khan ketiaba etu internet te jai kena, Facebook khan nisna te kiba kibi ami jai kena pauri kena aru kiba te register kuribole try kore to. Ena thaka time te takhan para tate khobor aha to hoile, apuni already registered hoi kena ase to, ena koi. Hoile moi password pauri kena ase, etu para moi add aru kuribo, eneka thake, hoile bi tate para koi, etu same naam para aru kuribo napare. Kile? Kinimite ji bostu hoi jaise, etu aru mangibole napare tate na. Apuni dusra ID cholabo lage. Eneka hoise, eneka hoi, bujai, buja nai na? Pirthibi te to hoile different different ID para jukabo pare. Hoile bi Isor laga principles te eneka nohoi. Heaven te eneka nohoi. Heaven laga kanun te eneka nohoi. To Isor para ji kuri dise, apuni mangi thakile bi pabole bi nohoi. Buja, buja nai? Jisu Krista cross te morise. Jisu Krista cross te morise. Kam, ami khan laga redemption laga kam, mohan laga salvation laga kam, pura complete kuri dise tai. Itu bostu to apuni laga bhitor te hali kena ekdam foundation banabi. Buja, buja nai? Ki Jisu para jun din "It is finished" koise, ami khan laga, pirthibi laga salvation nimite kam to hoile pura khotom hoi jaise. So, itu laga hisab te he apuni Isor logote kotha kobi. For example, bishi manu khan enika ase, bimar hoise. Bimar hoise, to kineka prarthana kore? Isor, aya, ami bimar hoise. Doctor para koi ase, bishi bimar ase, serious bimar ase. Aro doctor la dawai para bhal nohobo. Itu karne Isor, morom kuri kena, kineka? Morom kuri kena. Kina kuri kena? Morom kuri kena apuni bhal kuri dibi. Ki kuri dibi? Bhal kuri dibi. Ki kuri dibi? Bhal kuri dibi. Morom kuri kena bhal kuri dibi. To 2000 sal age te Jisu jita cross te iman khun khun ulai kena, latki kena tai, "It is finished" koa time te iman kiba hoa to ki kuri dise na tai? Nai, nai, itu to ene jaise, etia moi nimite aro notun kuri dibi. Moi Jisu nohoi, bachise de bohut manu. Heaven te bohi kena, moi Jisu ase koile ekbar thakibi de koina ahibo moi. Ki kuri dibi? Are kuri dia bostu aro mangi ase, dia bostu aro mangi ase, kenika hobo? Buji ase, buja nai? Morom kuri kena itu bostu hali dibi. Isor para ji bostu kuri dise, itu namangibi. Itu namangibi. Itu bishi insult kuri dia ase to. Apuni sabi Isor ke insult kuri kena apuni result ketia bi napabo. Buji ase? Isor ke insult kuri kena apuni result ketia bi napabo. Apuni, "Aya, moi bimar hoise, moi ke bhal kuri dibi," koa to hoile apuni Jisu Krista cross te mora to insult kuri ase to. Eh, itu to ene, itu to ki hoise moi najane, itu kotha moi najane, moi ke nakobi itu kotha, moi bimar hoi kena ase, moi nimite ita sai dibi koi ase to. Are, itu bahut dangor insult kuri ase to. Buji ase na buja nai? Amen. Itu ke abiswas koi, unbelief. Sob manu kobo unbelief. Sabi biswas nathakile abiswas ase. Aro Isor laga will, sob manu kobo Isor laga will. Isor laga will hobo pare. Apuni ekta bostu pabo nimite Isor laga will hobo pare. Hoile bi apuni laga unbelief para itu will para bi apuni ke hatai de to. Apuni laga unbelief iman powerful ase, ami dekhai dibo scriptures sabi. Ita few kiba te ami few scriptures khan reading khan kuri na jabo na. Itu Hebrews 4 te eneka koi kena ase, 3 te. Yate koi kena ase, ami khan jun manu biswas kore, itu to hoile Isor laga aram te gusi bole ase de, koi ase. Hoile bi tai para koise, kintu ami, moi laga gussa te, itu ami kosom khaise koi ase to Isor para. Ki tai khan moi laga biswas te na gusibo. Ki nimite, although the works were finished from the foundation of the world. Kitia? The works were finished. Kitia? Jisu Krista cross te ja time te? Na, na, nai. Itu to ami khan nimite kora ase. Isor laga kam to hoile, finished work to hoile, from the foundation of the world koise. Mane, buji ase, buja nai? Ruling system start kora laga foundation first lay kora time te to kam khatam kurina lay korise tai. Itu bujibole olop time lagibo. Time shuru noha agete, before the world began, Isor para age para, that means eternity para, Isor para finished kuri dise koi ase to. Hoile bi tahan Isor laga rest te na gusibo koi ase. Kile? Bible te koi ase, because of their unbelief koi kena ase. Jun manu biswas kore, biswas kora khan rest te jabo, biswas nokora khan to hoile bas, kam to poila para khotom hoise. Sabi, changai to hoile Isor laga will ase. Changai to hoile finished work of God ase in Christ. Buji ase? Hoile bi itu benefit napabo. Kile? Unbelief koi ase. Isor laga kam to hoile sabi, Isor para ami khan ji mangi ase Isor ke na, apuni ki lagi ase Isor para? Ji lagi ase, itu sob to hoile before time began, Isor para khotom kuri dise. Ene jani jabi, itu bitor te halibi. Before the foundation of the world, Isor para finish kuri dise. Isor pra kam kora to mohan nimite na. Itu din 2000 sal age te, itu khali nohoi de. Before the world began. Before the time began. Before. Age para he tai itu finished kuri kena rakhi dise. Itu bostu to hoile bhitor te resolve kuribi, clear kuribi, foundation banai rakhibi. Aji apuni ji mangi ase Isor pra, deliverance hobo pare, prosperity hobo pare, protection hobo pare, healing hobo pare, ene bhitor te janibi, before the time began, Isor pra finished kuri dise itu to. Hoise bole mane ki kuribo? Khali dhanyabad he ase to. Exactly, dhanyabad he. New Testament laga prarthana to hoile apuni sabi to, New Testament laga prarthana to bhal para saise na sa nai, khali ekta he ase. Manga la nai. New Testament prarthana moi ke ekta dekhabi to Isor pra manga to. Khali ekta prayer ase, thanksgiving laga ase. Eku nai, thanksgiving laga he ase, New Testament prarthana, aro apuni laga atma laga suku khuli dia laga. Imane ase. New Testament te nai to dusra. Old Testament prarthana manga laga bishi ase. New Testament te eneka nohoi. Ekdin ami khan etu bi sabo. Yate sabi, yate Isaiah te ki koi kena ase? Isaiah te 53:4 and 5 te koi ase to. Ta laga Jisu Krista cross te thaka to sabi, "For by his stripes you were healed." Na, yate koi ase wounded. Ami khan laga grief khan, carried our sorrows koi ase to. Etu Hebrew kotha te grief koa to hoile ami khan la sickness koi ase. Aro mohan laga pain koi ase. Mohan laga sickness, mohan laga pain. Haya matha bikhai ase. Bikh hua to hoile, bikha to hoile, ki bikhai ase aji? Etu tai cross te loi loise koise na. By his stripes you were, present tense te ase na past tense te ase? So changai laga kobi, bikha laga kobi, healed, mane hoi jaise poila para. Poila para hoi jaise, etu bostu to settle kuribi bhitor te. Ami juntu healing mangi ase, etu poila para hoi jaise, khotom hoi jaise etu. Bujha, bujha nai? Amen? Aro sabi yate, ami khan besi bhag asirbad, Isor ke ami khan bhabi thake, "Thik ase, asirbad kuri dibi moi ke." Asirbad bi poila para finish work ase. Time khotom, suru noha age te, world suru noha age te, age para he tai bless kuri dise koa ase to. Ephesians 1 te sabi to, 3 or 4 te. "Blessed be the God of our Father and of our Lord Jesus Christ, who has blessed us with every spiritual blessing in the heavenly places in Christ Jesus." Who has blessed us? Sob mane kobo to blessed. Mane past tense te koi ase to. Who will bless us koa nai to. Who has blessed us? Ami khan ke kun asirbad di dise koi ase to. So, biblically saise koile mane Isor la kanun hisab te saise koile to hoile, Isor ke asirbad manga to hoile, ene bacha khan nimite ami khan kori de na. Bacha Christian khan ase, aise, "Aibi, aibi, Isor para asirbad dibo, aibi, aibi." Hoile bi osol te Isor para asirbad di dise to. Dhanyabad he ase tate. Sabi, Christian manu khan prarthana kora time te jane de bacha ase na matured ase. Tahan la prarthana to manga he ase koile to bacha khan he mange ta. Chocolate dibi, mithai dibi, poisa dibi, etu dibi. Bacha khan he mange to. Atma te matured hoa manu khan to besi bhag tahan la sabi dhanyabad he thake. Prarthana te, "Isor dhanyabad. Isor dhanyabad." Jisu la prayer khan sabi to dhanyabad he ase. Check korise Jisu prarthana kora khan dhanyabad he ase khali. Paul laga prayer khan sabi to khali dhanyabad he ase to. Ketiaba check kuribi tahan kineka pray kore. Amen. Aru yate koa ase verse number 4, "Just as he chose us," just as he will choose koa nai to, just as he chose, already chosen. Sob manu kobo to already chosen. Etu piche te ki hobole ase najane, already chosen hoise. Destiny to apni likhi rakhi dise. Rasta banai kena rakhise, upai nai. Already chosen. Already blessed. Sob manu kobo to already blessed. Already chosen. Kun para? Isor para sabi. Hilaba naparibo etia. Already chosen. Chosen for what? Yate koa ase, "In him before the foundation of the world." Before the foundation of the world. Age para. Wow! Jam napare, jam napare, thank you, thank you. Yate ki koi ase? "That we should be holy and without blame before him in love." Koi ase. Wow! Kun manu apuni ke blame kuri thakibo? Isor para choose kura ase na. Already chosen, blameless, holy. Itu scripture khan to likhi kena ghor te frame banai na rakhibi. Aro bhitor te hali na rakhibi, enika scripture khan. Aro dusra sabi yate koi ase, itu Matthew 25:34 te last din te Isor para koi ase sabi. Itu saguli aro sheep to hoile, goat aro sheep khan ke aha time te to tai para kobo kise to itu righteous manu khan ke right hand side te. Well done. Shabash. Kobo, aro tahan ke ki kobo koise? Tahan ke kobo, sabi, ita tumi khan enter the kingdom of God. Isor laga kingdom to hoile enter kuribi. Itu kingdom to kitia bana to hoile? Before the foundation of the world. Sabi, Isor para apuni ke dibole mon ja to hoile na, kingdom ase na. Kingdom, apuni raj kuribo nimite as a king. Itu kitia para Isor para kiba kurise? Apuni la kam sai kena dibo neki? Nai, nai, before the time began, before the foundation of the world. Age para hai kuri kena Isor la plan te itu rakhi dise to. Isor laga plan te itu ase koile moi kile napai? Apuni laga abiswas para, apuni laga unbelief para. Itu maiki kinika paise? Ta laga biswas para paise koise. Aro sabi yate, Lamb of God, itu Revelation 13 te koi kena ase, oh, 13:8 te koi kena ase, Jisu Krista laga crucifixion laga. The Lamb of God that was slain. Bahut manu bhabi ase, Jisu Krista to Jerusalem te 2000 sal te age te he crucifixion hoise bhabi ase to. Itu manu khan eneka bhabi ase. Hoile asol to kitia hoise? Before the foundation of the world. Before the time began. Ene bhabi sabi to, that means, manu khan ekta bi itu prithibi te bira nai. Buji ase? Manu khan ekta bi itu prithibi te birai he nai. Itu time te he Jisu Krista to hoile slain hoise koise. Crucifixion hua to hoile sabi to age para hua ase na. Moi khan la baba enika ase de, koi ase, bia napabi. Talk about planning. Ha? Bahut manu bhabe to Isor to bura aro okra ase bhabi thake na. Oh. Hallelujah. Ami khan la Isor kiman mahan ase bujibole napare. What a mighty God we serve. Wow, hallelujah. What a mighty God we serve. Mohan la Baba kiman mahan ase. Mohan la Baba kiman dangor ase. Jisu para sabi na tala confession. My Father is greater than all. Nothing is impossible with my Father God. Wow, itu confession, moi laga confession ase itya to. My Father is greater than all. Hallelujah. Oh, itu truths khan, itu principles khan bujise koile to, koi Satan kote ase enika bhabna kore. Aibi. Aibi. Aru Satan bi enika janise koile to, light te tai napare to. Sabi, darkness ke khedabo gele ki koribo lage? Darkness ke phu phu phuki kena bi nohobo. Bahut manu to darkness ke khedabo nimite fasting kore. Darkness ke khedabo nimite prayer kore. Na, na, na. Light to hoile word he light logote connect ase. Light to kote ase? Word te he ase. Hallelujah. Bujibo pare ase na? Amen. Last scripture. 1 Timothy, 2 Timothy 1:9 aro 10 te eneka koina ase. Who has saved us and called us with a holy calling, not according to our works. Sabi, ami khan salvation pa to hoile mohan la kam para nohoi de, simple koi ase. Bhal kam korile heaven jabo, bia kam korile hell te jabo. Itu kun koi ase? Itu apuni he koi ase to. Isor la kotha te eneka koa nohoi to. Bhal bia laga nohoi ki. On the other side, bhal kam to ki ase kobi to? Tahan ke hudibi na, bhal kam koro la, bhal kam ki ase kobi? Bia to ki ase kobi? Pap nokoribo lage, sin nokoribo, sin ki ase define koribo to, biblically define koribi sin. Ha, eneka hoi jabo. Najani kena kotha koa khan bishi ase to mohan la, itya laga modern generation te. Kini bide itu to hoile tradition hoise to. Passed on kori na, pap kam kora manu khan ase, papi manu khan ase. Pap to ki ase kobi na ekbar. Explain koribi church te. Sikabi na manu khan ke. Pap ki ase? Bujibo pare ase na? Itu na, itu explain nokore aro, "Hey, eneka ase de, hey, eneka ase." Subut nathaki kena, proof nathaki kena, ene koa he ase to. At least spiritual level para napare koile bi, thik ase, niche hoi kena olop scientific te jabi na. Scientific level te saise koile to apuni, "Tate bimar ase, tate eneka ase," kobo napare to. What is the proof? Prove it. Sob manu kobi to prove it. Etu bimar ulaise, thik ase, ulaise, prove it. Ajikali eneka bimar ulai ase, che. Bill Gates para koa ase, prove it. Poisa kiman bi thakibi na. Prime Minister para koise kena hoise niki? Ha? To ami etu church laga pastor ase, moi koise hoise? Nohoi to. Prove it. Sob manu kobo to prove it. Subut lage to sob te bi. Amen. Isor laga kotha to eneka ase, pura subut logote ase to. Kingdom of light ase to, subut ase to. Hey, ajikali eneka koa ase de, hey, eneka hunise. Hey, manu mori ase koise. Hey, eneka hoise koise. Ene bhoi kha ase to. Hey. Are proof kuribo na. Subut koi? Subut nai, ene bhoi lagai ase. Mane buji ase, ajikali la generation bacha khan ke jukabo naparibo. Kiba ke koi sabo ena koi, proof koi? Apuni doctor logote jai kena kotha kobi, tahan proof he bisaribo to, koi proof? Scientist logot kotha kobi to proof bisaribo tahan. Etu rasta laga manu khan ene ate jate manu khan he ase ene, hey, koa khan to. Hey. Aru manu khan kunba khan jani ase to etu, hey, koa khan ki tate he hali dibi etu kotha to. Hey, ami khan, hey, hey, laga nohoi to. Thik ase, bimar ulai ase, bujise, bia hoi ase, bujise, koi proof koi? Amen. Hallelujah. So yate Isor laga kotha te koi kena sabi, ami khan ke bachai dia, ami khan ke etu holy calling te mata to hoile, ami khan laga kam para nohoi koi ase to. Hoile bi tai laga nijor laga purpose aru tai laga grace para ase koi ase to. Wow, Isor laga grace para. Amen. Aru ami khan ke dise Jisu Krista te koi ase de etu to hoile. Isor laga daya to hoile Jisu Krista te itu para he ami khan ke save kora to ase de koi ase. Ami khan la holy calling to itu para ase de koi ase. Sabi apuni laga calling, life te calling ki ase? Moi laga calling ki ase? Pray kuri dibi. Bishi manu enika hoi na nohoi? Moi laga calling ki ase? Itu nimite pray kuri dibi. Acha, to technically sabo. Ha? Itu ke pray kuribole aise, acha, tai aise, acha, tai ahi kena mohan pray kuri. Isor, tai laga calling ki ase? Tai najani kena ase. Apuni bi najani na thakibo. Itu nimite morom para tai karne mohan pray kuri ase. Tai ki kam kuribo lage, itu tai ke janai dibi. To Isor para bi bhabi kena, acha, itu manu to poila to dekha nai, aji first time aise. Hoile bi tai nimite, acha, tai ke enika kuribole dibi. Enika nohoi to. Isor para ite eku manufacture nokore. Apuni laga salvation kobi, apuni laga calling kobi, apuni laga holy, dikhi ase holy, sob manu kobi to holy. Holy thaka laga. Ji bi kobi etu khan, Isor para ta laga daya para he kora ase koise. Ta laga, apuni laga kam para nohoi koi ase. Salvation, calling apuni laga kam para nohoi. Bhal kam kuri ase, moi etiya Isor kam kuribo paribo. Eneka nohoi. Etiya last din te saise koile sabi, daku gunda khan change hoi kena Isor laga prochar kurina jai ase. Amen. Apuni khan majot te bi duita tinta bohi kena ase. Ami khan laga kam para nohoi to. Ami khan laga kam hisab te jaise koile to ami yate khara bi kuribo nalage. Ami khan laga kam hisab te, aji moi khara howa to Isor laga grace ase moi laga life te, dikhe na dikha nai? Ta laga abhishek moi logote ase to. Ta laga abhishek te he ami jonom hoise, ta laga abhishek moi laga through para flow kore. Itu para he ami prochar kuribo pare ase to. Itu ki ase? Ta laga grace ase koi ase. Kote ase ta laga grace to? Yate ki likhi ase? In Christ Jesus. Ketia? Jetia moi laga mind change kurise, tetia para? Nai, nai, ki koi ase? Before the time began. Wow! Isor moi ke jana to hoile Adam itu prithibi te na age para moi ke jani ase. Isor apuni ke jana to Adam yate naha age para jani ase. Before the time began. Hallelujah. So itu karne sabi, before the time began, before the foundation of the world, Isor para kuri dia kam to hoile na, itu pakka dhuri na rakhibi. Apuni laga ashirbad kobi, ha? Apuni laga calling kobi, apuni laga changai kobi, ki lagi ase? Before the time began, Isor para kuri dise de. Itu clear kuri dibi bhitor te, settle kurina rakhi dibi. Itu hisab te cholibi to apuni sabi to kinika light ahibole shuru kuribo. Hallelujah. Ami khan la Isor kiman bhal ase na. Amen. Aji yate he arambho kuribo. Apuni khan bishi dance kurise aji, bishi jump marise. Ami biswas ase, Isor laga vision sob la bhitor te ghusise. Online te sa khan ami biswas ase ki, sabi itu hosa khan bujise koile mane pray kuri dibole kam nai. Prayer nalage apuni, sachai lage apuni. Apuni laga upor te prarthana kuribo, itu prarthana para apuni chutkara hobo koa nohoi to. You will know the truth. You will know. Apuni janibo koise to hosa to. Itu hosa jania para he. Ki jania para? Sachai to jania para. Isor laga kanun, Isor laga principles jania para he. Apuni chutkara hobo ase. Apuni cancer hoi kena ase koile bi, bisna te bedridden hoi kena ase koile bi, aji chutkara hoi kena apuni uthibole ase. Kinika para? Moi laga prarthana para nohoi. Manu laga prarthana para nohoi. Hoile bi apuni sachai jana para koi ase. Jisu Krista laga naam te changai. Jisu Krista laga naam te changai. Jisu Krista laga naam te shanti. Jisu Krista laga naam te roshni ahibo nimite ami prarthana kuri ase. Jisu Krista laga naam te. Jodi apuni yate aji ase, yate hobi, offline hobi, online hobi, ketia bi Jisu Krista ke apuni laga malik Isor grohan kora nai. Sabi, Jisu Krista ke malik Isor grohan kora nai kole mane, apuni Kingdom of Heaven la citizen ketia bi hobo napare. Kinika para Kingdom of Heaven la citizen hoi? Bible te koi kena ase. Apuni mon para jitia Jisu Krista ke Malik, Lord, Raja, King koina pukare, itu instant te apuni kingdom la citizen hoi jai. Hallelujah. Apuni itu instant te born again hoi jai. Isor laga kingdom te, Kingdom of Heaven te to hoile na sabi, signature mari kena nohoi. Upai nai tate to. Khali ekta rasta ase. Jisu para koise, "You must be born again." Jin time apuni Jisu Krista ke ami laga malik Isor grohan kore, apuni laga atma to hoile Isor para itu instant te miracle ekta hoi jai. Supernaturally born again hoi jai apuni. Notun hoi jai. Hallelujah. Apuni khan jodi itu receive kuribo mon ase Jisu Krista ke apuni la life te, itu prayer kuribo pare, online te hobi, offline te hobi, itu kobi, "Baba Isor, apuni ke dhanyabad di ase, apuni laga ekta chokra Jisu Krista cross te morise, ami laga pap nimite, dunia laga pap nimite, aro apuni 3 din pachote tai ke moria para uthai dise." Itu biswas kuri kena ami muk khuli kena koi ase, "Jisu Krista, apuni moi laga malik, apuni moi laga Isor. Ami laga life te ahibi, apuni laga jaga loi lobi." Ami eta biswas kuri ase. Isor moi laga baba hoise, heaven moi laga ghor hoise, Jisu Krista moi laga malik hoise, ami heaven laga citizen hoise, Jisu Krista laga naam te. Itu prayer kurise koile mane apuni born again hoise, citizen hoise. Ami khan la team ke contact kuribo pare, tahan bishi khushi hobo apuni logote aro kotha kobo nimite. Dhanyabad ase.